M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei, diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista edishon di Prioridat. Sigur le ta di edifikashon pa kada unu. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Ah, ami Renisca Mutoy realmente ta un placer pa mi ta hunto cu bo awe tardi den bo programa di bo revista Prioridad. Con bo siman a bay? Bo siman a bay dushi? Mira aki, e siman aki tabata tremendo bo sa, tabata tin un awacero. Si normalmente nos tin custumber di bisa, ah no, solo ta cayente, esta calor, no min por kico, bo sa, e siman aki no ta tin e coi. E siman aki ta friu tabata haci anto ya no ta tin espacio pa laba paña masha. Ta awe e sol a sali bun cu nos por a laba dos tres pida paña. Kermen, mira ki e siman aki si nos ban wak pa cu weer tabata sublime. By the way, apart di e weer, con abo a pasa bo siman? Bo sa amo a pasa mi siman bon. Anto si bo sa bo ta haya dos tres pida cos no ta manera abo ta desea, pero el a bay bon sigur sigur. Y by the way laga mi introduci mi co-host cu mi awe tardi, Midelis. Feliz atardi, danki pa ta cu nos akinan. Feliz atardi Reniska, con ta bay? Un con saludo tambe pa tur nos oyentenan y esnan cu ta sigui nos live riba social media. Ta un placer pa ta hunto cu bosnan atrobe cada siman. Super contento, mi siman tambe bay bon, aplicando tur loke nos a siña, papiando cu gracia y ta agradecido den aña aki, so sumamente bon y disfrutando tambe di e bon weer. Yes, asina mes. Enton by the way, papiando tur esey awe nos tin un topico sumamente interesante pa continua cune. Nos a papia di gracia, recomendacionnan di gracia, awe nos ta ban continua Kon pa bo tin bon hábitonan saludabel? Kon pa bo por tin un bon alimentashon? Sí, sí, sí. Awe nos ta ban papia un ratu di e komementu. Sí. Dus awor ku bo sa kon trata, awor nos ta ban sa kon kome. Esei ta nos tópiko di awe tardi. I manera nos a kustumbrá, semper nos ta laga espasio pa bo pa bo por like, Share e video abo ku ta skuchando nos live riba nos Facebook page Prioridad Curaçao, YouTube channel Radio Speransa Kòrsou i abo ku ta skucha nos na Radio Delta. Yama un amigu, yama un amiga pasobra mi amigu ta huntu nos ta hasi esaki i ta pa abo nos ta hasié, sigur sigur. Kermel, nos ta duna espasio di un par di sekònde asina aki. Nos ta bai un break kortiku pa bo haña chèns di like, share, yama un hende. Anto ora nos ta bèk nos ta ban kuminsá un aña ku un bon alimentashon. Nos stay bèk un chis. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos ta ei bek huntu ku bo den bo programa Prioridad. Bo a kòrda share, bo a kòrda like e video, ha abo ku ta yamando, no, sorry, abo ku ta skuchando nos aki na Radio Delta. Bai yama un amigu, bai yama un amiga, pasobra nos ta basta ku nos topiko di awe tardi, kuminsá aña ku un bon alimentashon. Pero manera nos ta hasi durante siman, no, tur siman eigenlijk, nos tin ku bai den nos saludonan, si, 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 pasobra nos tin nos fiel oyentenan i alabes nos tin ku bisa bo òf rekòrdá bo e idiomanan ku nos revista Prioridad ta bin kuné, pasobra nos sa ku tur siman di nobo tin hendenan ku ta skucha nos pa promé biaha òf esnan ku ta klik riba e video di Prioridad Curaçao òf YouTube channel Radio Speransa Kòrsou. Anto e pregunta ke tu bai ta bini, di unda e revista Prioridad aki ta? Ke programa Prioridad aki ta enserá? I ta bon pa nos menshoná, radio oyente, ku nos e revista Prioridad aki kada kuartal nos ta distribuiendo Entre 400,000 di nan den henter enter Amerika, anto p'e motibu aki ta bina diferente idioma, ok. Nos tin idioma di nos aki na Kòrsou, nos idioma krioyo, papiamentu, manera bo ta tende mi ta papia aki, anto ku abo tambe, si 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 oyente, ku abo tambe por lese den bo idioma natal, i nos tin kuater otro diferente idioma kende semper tur siman bo a kustumbrá kaba. Mi ta pasa aki over mesora pa Meidelis. Asina mes oyentenan, manera boso ta kustumá tambe kada siman nos tin nos prioridat na diferente idioma, nos tin e e honor na Kòrsou ku tin diferente idioma ku ta wòrdu papiá riba nos isla, anto esei tambe nos p'esei nos ta proveé e materialnan aki. We hebben natuurlijk Nederlands en dan kan je daar bestellen bij Wilhelminalaan nummer 5. En dan kan je ook bestelling plaatsen via telefoonnummer 568-6262. Ik herhaal, 568-6262. Kan je ook bestellen via een telefoon of kan je ook whatsappen op die nummer. También, claro, podemos... Um, um, tenemos también en español prioridades. Um, we also have it in English, priority. Y Tur siman mi ta bisa nos tine na frances tambe y un dia nos lo presenta esey na frances. En importante ta tambe con pa bo sigui nos. Ik ga even terug naar Nederlands, want je kan ons ook volgen via Facebook, Prioridad Curaçao. Je kan ons volgen live via Emmastad Community Center Facebook of Facebook Radio Speransa Kòrsou. Of kan je ons ook volgen nu live via Radio Delta of Radio Speransa Kòrsou of natuurlijk onze YouTube channel van Radio Speransa Kòrsou. So je kan ook op verschillende manieren volgen live en zodat je ook het um, programma van vanmiddag. Yes, asina mes radio oyentenan bo a tende na diferente idioma, hulandes, spañó, ingles, Frances pendiente pa bo tende papia. Pero skibí siete, skibí siete. Nos a pone nos invitado aki, awo pa papia Frances, mira ke ta men koko nos aki na na kier men nos no por nos no por pronunci'é pa bo ainda. Pero Midelis, un dje dianan aki nos lo bai tin un invitado ku si bo papia Frances lo e lo papia pa nos, bo ta kere? Si nos invitado a prepara su mes si, pasobra e e generacion di antes si a bon bon na skol. Lo ke pasa ku si bo no practica tur abilidad He ta ami mas kaba pasobra mi siña na Kòrsou no ke mi Bo den e epoka ta te. Pues oyente, e ta na franses. Ke men e idioma ku bo ta deseá, e idioma ku bo ke regalá e revista tambe, e ta disponibel. I e ta un revista práktiko, fásil, manera bo ta mira esun ku mi tin aki, mira ke e ta un revista kolorido, plat, Fásil pa lesa, fásil pa dobla, mira ki kon bo ta dobl'é asina ki hink'é den bo tas, ora bo ta na supermerkado, ora bo ta den avion, ora ku bo ta sintá ta warda un hende. Bo sa, bo ta habri e korant, pero ora bo kaba ku e korant, òf promé ku e korant, bo ta habri bo revista Prioridat, les'é i enrikesé bo mes intelektualmente. Dikon? Pasobra tur luna di nobo e tin un tópiko diferente ku ta sumamente interesante. Aparte ku e ta un revista Edukativo, e ta un revista religioso tambe ku ta siña bo konosé Dios mas djaseka. E ta wòrdu distribuí dor di e Iglesia Adventista, pero e no ta mará na e religion. Dus Iglesia Adventista ta produsié, pero e enfo ku ta den dje kere mi, e ta di gran bienestar pa abo ku ta lesa e revista aki. Pues, si bo ke bo revista Prioridad, Simplemente bo ta bo ta laga nos sa riba nos página di Facebook page òf YouTube òf bo por yama nos na 685 4037 òf aserká kalke amistat òf famia di Iglesia Adventista bisa nan ey m'a tende dje e revista Prioridat ey mi ke mi revista Prioridat i nan lo sòru pa bo risibí bo revista Prioridat. Ok Midelis ban pa nos saludo nan mira ke mi tin yen saludo ahi por manda aki pero atrobe mi ta bisa si nos ban pa yama tur hende un pa un nos programa ta kaba mandando saludo aunke ta pa nan nos ta si asi Midelis. Si nan ta sumamente importante y nos ta asina contento cu nos fansnan cu ta e fiel tur siman tur nos oyentenan tur esnan cu ta sigui nos live via Social media, nos ta sumamente contento cu bosan presencia y cu bosan ta scuchando nos, siguiendo nos, wak nos y apoyando e tema, e programa sumamente importante aki cu ta duna conocemento, sabiduria pa por transforma bida. Yes, y mesora mi ke manda un saludo tambe pa mi tanta Michaeline, cu sa mi homber Renisca, mi ta scucha bo tur djadomingo y ya, dora mi ta laga bo sa cu mi ta ey, pero mi ta ey. I tambe pa Tanchi Migia i mi tata stimá, i tambe pa Madeline. Madeline, felis atardi abo ei ku bo ta klabá na bo radio manera un kos bai robes. Renisca, mi ta sa mesora. Pues Madeline, un saludo pa abo i tata ei ku ta skuchando nos. I mi ke manda un saludo tambe pa mi Regia Hannes ku ta bisa nos ku e ta on. Felis atardi. Jenny tambe cu ta share nos cosnan, mira aki, sumamente great. Juffrouw Pikeri, uhmm, un saludo p'e tambe. Mila aya na Hulanda, Mul, Gianna Isidora, Gianna un saludo specialmente pa bo y Steven. Ok, mira aki, asina mi por sigui menciona, pero laga mi laga espacio pa mi Denise. Sí, danki Noreniska. Un saludo tambe special pa Mavis, un saludo pa Natasha, Un saludo special tambe pa Majeline, tambe special pa Sandra, pa tambe Pastor Kenneth. Nos tin saludo special tambe pa amiganan cu ta sigui nos special awe tambe, Zina, Vania, Lisa, donde quiera cu bosan ta. Y tambe specialmente pa tur e oyentenan cu ta sigui nos, cu ta un, eigenlijk mi ta yama nan e oyentenan global, pasobra nan no ta situa den region, tin esnan cu ta na Merca cu ta scuchando nos, welkom, bosan sa ken bosan ta, esnan na Europa tambe y esnan cu ta na Asia tambe, bosan ta completamente bon bini y danki pa sigui nos. Riba Facebook of riba social media, YouTube channel asina, y of scucha nos na Radio Speransa live. Yes. Y, Aha. y esey tabata introduccion. Dicon? Pasobra awe tambe tin un saludo sumamente especial cu ta bin directamente for di nos invitado di honor cu nos tin awe tardi. Esaki ta un saludo special cu ta bay pa tur e alumnonan, scucha bon, Tur e alumnonan di Omega College, spesialmente ku ta hañando ku ta haña lès di biologie verzorging di meneer Eugenio. Esaki ta bai un spesial saludo pa bosnan tur esnan, un saludo spesial pa tur e alumnonan di Omega College ku ta haña lès di biologie verzorging seka meneer Eugenio ta bai un spesial saludo pa bosnan tambe. Yes, asina mes. Anto manera bo a tene saludo di meneer Eugenio, nos ta ban introduci nos invitado mesora awe tardi. Si, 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 paso nos tin asina tanto cos pa comparti, anto nunca un ora no ta yega nos. P'esei oyente bo tin cu busca bo revista Prioridad paso nan t'ei caba. Awor ki si bo por hañ'é y e topico cu nos ta ban trata awe. Kuminsá aña ku un bon alimentashon, nos ta yena na página seis di bo revista Prioridat. I awe tardi huntu ku nos, manera bo a tende Meidelis menshoná kaba, nos tin awe tardi nos mener Eugenio huntu ku nos awe tardi ku ta versá den e área di salú. Sí, señor Eugenio, mira aki e tin su klas di kushina, E tin mas mas ku binti aña di eksperensia den e área di salú aki. Aparte ku e ta meneer di skol, bo mes ta mira ei, el a mas saludo pa su muchanan ei, òf ta su hóbennan, sòri, pasobra ta skol sekundario, mi Dios. Sòri, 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 shona. Hóbennan di e skol sekundario aki. Anto, e tópiko aki, segun ku ami ku Midelis tabata dialogá, ken nos por ban invitá? Wanneer Midelis ta bisa, No tin mihó hende ku señor Eugenio pa trese e parti aki. Ora bo bai su klas di kushina lo bo mira ku nos sa kiko nos ta papiando aki. Ok, señor Eugenio, felis atardi i danki pa ta ku nos den nos programa di e revista Prioridat. Sí, un felis atardi tambe na bosnan i danki pa e invitashon ku mi a risibí i mi ta deseá tur esnan ku ta sigui e programa tambe un felis atardi i ku nan por saka bon benefisio for di loke nos ta bay presentá. Sigur sigur y pa manda nos a saludo pa e oyentenan tur cu ta scuchando nos mi ta lis nos a lubida Eric cu Shurenkle homber cu ta haci lo posibel pa nos ta on y tambe Sammy si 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 Sammy cu ta scuchando nos no worry Sammy nos sa danki pa bo sintonia bo tambe. Si, anto loke mi ta gusta asina tanto loke ta sumamente special awe tardi ta cu e tema principal di e luna di Januari ta e tema ku nos ta bai trata awe. Ke men esei ta riba e kaft di e revista awe ku ta bisa na ingles Eat well to start the year right, Komiendo bon pa kuminsá e aña bon tambe. Anto bo sa bo gusta e e simbolo di e apel. Nan ta bisa un apel un apel tur dia ta un dia mas leu for di dòkter. No ta asina ruman Si, Fende? un dòkter a produsi un buki titulá One Apple a day keeps the doctor away. Away, sí. Juist, juist, juist. Hopi bon. Anto by the way, esun ku a skibi e esun ku a skibi e artíkulo aki den e revista Prioridad ta Shadeiris Barreiro, ku ta un e ta un dòkter den medisina i e ta spesialista den nutrishon ortomule molekular i biokímika i nutrishon klínika. Dus akinan nos ta mira ku ta estudionan verídiko ku a wòrdu hasí, nos lo ta bai ta presentando awe tardi. De paso, oyente, tur lokual ku e revista Prioridat ta trata ta kosnan verídiko, ta estudionan ku a wòrdu hasí, ke men bo por konfia shen por shento di lokual ku nan ta papia, pasobra aparte ku e ta un revista internashonal, tur e informashonnan ku tin den e revista aki ta kosnan verídiko. Ok, señor Eugenio, manera ta pará skibí den e revista Prioridat, e ta kuminsá, mi ta gusta kon Jadeiris Barrerio ta kuminsá kuné, e ta bisa, Awendia Hopi hende ta papia tokante kuminda saludabel i e impakto haltu di obesitas i malesanan króniko no transmitibel, kual ta por ehèmpel preshon haltu, diabetes, kanser, ku a pone hopi sientífiko pone atenshon na e estilo di bida i e sistema ku e pueblo ta kome i vários estudio a wòrdu hasí i a saka e konklushon ku kambionan positivo den den e estilo di bida por prevení vários tipo di enfermedat i na mes momentu baha e rísiko di morto pa motibu di komplikashon. Loke ku mi ta para ketu na e área aki ta ku ta informashonnan ku nos ta tende i ku nos sa Pero e ta manera asina difícil pa apliká. Ha? Bo sa ku e kos ei e por ta danino pa bo, señor Rogelio. Pero gewoonweg ta manera bo ta kome pasobra e ta manera asina dushi pa bo boka, bo sa, ta manera gewoon bo bo por stòp. Pero akinan e ta bisa bo ku eigenlijk Ta bo boka, na mi pone na mi mes palabra ku aki, por prevení diferente enfermedatnan, lokual ku bo ta kome konforme e studionan ku a wòrdu hasi. Awor ta bin e disiplina tambe. Korekto. I ami ke hasi un pregunta pa Pensa riba un ratu, no? Unda salud ta kuminsá? Asina. Unda un peso saludabel ta kuminsá? Hopi bon pregunta, of no oyentenan? Nos Asina ta pensa mes. un par di sekonde riba dje, pa nos keda di focus. Ya, unda salud físiko ta kuminsá, salud mental, ya, un bon peso. E kontesta e ta kuminsá ku un S. No, T. E ta kuminsá den nos tripa. Ya, salud ta kuminsá den nos tripa. Pasobra hopi bia nos no ta konsiente ku tin un kantidat di bakterianan ku nos no por biba sin dje, nan ta aportá, nan ta hasi nan trabou pa yuda nos digestion, sorry, pa yuda nos digestion, pa yuda nos sanger i asina pa yuda tur e sèlnan pa asina nos por ta yen di energia i ku nos tin protekshon kontra diferente malesanan. Ta hopi malesanan ku hopi bia no ta wòrdu asosiá ku loke ta pasa den tripa. So hende hopi bia no ta pone kosnan den relashon ku otro. Tin hende bisa, ya, dikon a bira malu? Ya, nan ta, nan no ta asosia, nan ta buska e kousa, pero mayoria kousa òf e kousanan prinsipal ta den e tripa. I nos ta mira kinan den e revista aki kua ta e prome palabra ku e dòkter ta kuminsá kuné. Fibra! Eksakto. Tur dia usa sufisiente fibra. Pues, akinan e ta bin atrobe e konsientisashon kiko bo ta komi. Pasobra bèrdat tin hopi hende ku tin problema ku konstipashon. Bo ta kome, kome, kome i satisfasé bo mes i sigui kome, pero bo no ta para ketu kon bo tripa por digerí tur lokual ku bo ta kome òf nò. Anto nos tin tendensia di, ai yu, mi ta dal e laksante ei, mi tripa limpia. Sí, ta esei tambe I si nos tin. wak bon na e punto uno, e ta mustra bo e ta un problema di Kòrsou. Problema hopi grandi ke men nos kuminda praktikamente no tin kachi kachi, ya, fibra. Anto tin hende ta puntra kita kachi kachi, bo blend un promenton den den ku awa, bo blende, sefte, tur loke keda den e sefta ta kachi kachi, ya. Kachi kachi por aparese masha fini mes den un fruta. Pero prácticamente tur cos, tur cos cu ta bin fe mata tin cachi cachi. Pero carni no tine, lechi baca no tine. Hopi cuminda a wordo rafina nan a saca e cachi cachi. Anto e cachi cachi ta un rol super importante den nos tubo digestivo y esaki ta un dje problemanan grandi. Ora nos kere trecha nos alimentacion nos tin cu focus riba Mi ta tumando kachikachi, so kachikachi alabes tambe ta un basora p'e tripa pero e ta importantisimo p'e bakterianan positivo ku ta biba den nos sistema di òf e tubo digestivo. Ya, nos ta lubida e mundu invisibel ei, pero ta e mundu ei tambe ta wòrdu afektá. Anto e konsekuensha ta diferente malesanan. Asina nos por sigui bai ke men ousensia di kachikachi ta kousando hopi problema, preshon, nos tin konstipashon, dor di konstipashon nos ta yama ku otro malesanan ku ta wòrdu kousá dor ku supstansianan ta pasa bai den e sanger en bes di sali for dje kurpa. Kòrda bon, e kachikachi nan tur wòrdu yamá basora. Ya, e ta bini un basora ku nos tripa. Pero tin otro trabounan super importante ta hasi pa tur kos funshoná bon. Huntu ku e bakterianan. Dus e bakterianan tin mester dje koi tambe. Sí, mi ta gusta pasobra eigenlijk nos ta loke nos ta kome. Anto Eigenlijk bo tin un un ser humano tin ku mira kiko mi kurpa mester na alimentashon i a base di esei mi ta tuma desishon ki mi ta kome. Pero hopi bia un persona no a wòrdu eduká. Riba e tereno ei. Si no, mi tin hamber, mi ke satisfasé mi hamber. Ta kompletamente diferente ku kiko eigenlijk mi organismo mester pa e por funshoná bon. I ademas, nos estilo di bida a kambia hopi debí na e mundu komersial. E bida a kambia total. Awor aki ta bintikuater shete tin kuminda disponibel. Ya, bintikuater shete hende por kome any moment, ke mende anochi, meianochi. No tabata asina antes. Antes hende ta hopi asosiá ku naturalesa. Pero awor aki no mas, ta edifisio, kaya, outo, computer. Pero antes hendenan ta siña for di naturalesa. Dus ta come n'e momentonan cu ta mas miyo p'e body. Pero ora ki ta any moment, e curpa paden no ta haña chance di haci tur su huiswerk. Pasobra nos ta come net ora e curpa mester sosiego paden tambe. Dus nos lifestyle a cambia hopi, anto te ta afectando nos cu ora ki nos tin cu cuminsa bira bek Bay wak kon e kurpa ta traha, funshoná den su forma natural. Sí, kon el a wòrdu diseñá pa funshoná. Sí, mi ta djis duna un ehèmpel simpel, simpel. Esei ta over di humamentu. Ántes yer mi ta chikí, mi ta wak propaganda di humamentu, sierto marka di sigaria, bo ta us'é, bo por dùi kita yerba, kosnan ku a pega na chapaleta, bo por konkistá muhé muchu mas mihó. Òf nan ta bisa lechi baka ta bon pa tur hende. Ora ki den buki skol e ta wòrdu pone asina. Ya mester tene kuenta ku kada hende su kurpa tin hende no por ku lechi baka. Ta tin un baby ta yora yora famianan verdriet yu no ke pega soño no ke drumi keda yora yora sinti doló. Lugá un investigashon profundo wòrdu hasi na Hulanda. E famianan ta djaki, pero ta na Hulanda, mester a bai pa hasi investigashon asina profundo, nan a bin deskubrí ku lechi baka ta kaba kuné. En por su kulpa no por ke kos, nan a switch over pa lechi soya. E dianan a bai felis. Tur hende ta kontentu. Anto ta bon pa menshoná asina siensia ta sigui oumentá i sigui haña mas i mas deskurbimentu. Pasobra ta laga mi kòrda den un seminario ku mi tabata ta di dòkter Pamploma Roger ku a skibi diferente materialnan di salú ku el a menshoná ku hopi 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 añanan pasá Nan tabata bisa ku tabako tabata bon. Ku e hendenan tabata na hospital, nan tabata duna nan tabako. E tabata sientifikamente probá toentertijd ku tabako tabata bon. Pero despues ku estudionan a sigui wòrdu hasí, a bin nota ku nò, tabako no ta bon. Awakati tambe mesun kos. Sí, ta tin mal fama, awakati. Ku ta duna kolesteròl, e ta vèt, no us'é. Pero despues a bin, segun ku siensia a sigui oumentá, a bin resultá ku nò, awakati ta juist bon. Anto de paso den e revista aki nan ta bisa bo, World Health Organization, kual ta e organisashon mundial pa salú, ta rekomendá E tambe tin su investigashonnan ku el a hasi biniendo bèk riba nos parti di fibra ku nos ta papiando di dje ku ta sumamente importante pasobra wak no ta tur hende ta gusta e parti di kachi kachi ei. E manera ku e ta keda den bo boka ei nan ta bisa no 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 nan no ta gusta e kos ei. Pero aki den e ta bisa bo ta rekomendá uso di 25 pa 35 gram di fibra pa dia pa kubri e kantidat rekerí pa hóben i adulto. Anto e ta bisa den diferente dje kosnan ku nos ta haña e fibra, kual ta fruta, berdura i yerba, sereal, bonchi, Si, pues tur fruta kos ku ta seku. bin eigenlijk veel mata I si. kontene fibra. Comida animal no tin fibra. Anto e fibra ta p'esei bo por traha un lista largu pero simpel bisa loke ta bin di mata ta duna bo. Dus e maishi, e aros integral, e maishi chikitu, Promenton, siboyo, asina nos por sigui bai tur e bonchinan. Laga bonchi kashipete para den awa. Un dado momento bo ta bin mira tur e vlies, e bistí ta lòs asin aki. Tur e kosnan di kachikachi ku bo usa normal. Kaska di kònkòmber, kònkòmber salada, ya bo tin no di kit'é. Kaska di batata, bo tin no di kit'é. Awor, awor Señor Eugenio papia dje esaki, usando sufisiente fibra. Manera ora ku nos lesa den e revista e ta bisa bo pruimu, mango, mandarein, disi de parti di fruta, berdura, wòrtel, kròpsla, siboyo, warmus, sereal, avena, wheat churn, quinoa, bonchi, tur tipo di bonchi i fruta seku, entre otro nechinan. Awor, Un hende ku ta skuchando nos ku no tin un idea di komementu di fruta ku berdura mashá, e ta bisa bo, mira aki, si mi mi kome mi aros, por ehèmpel, mi tin mi aros blanku, mi hasa dos pida banana pone ba di dje, anto mi ta, bo sa, mi ta mi ta pone mi mi pida galiña huntu kuné, anto ku su sous ei banda, Ma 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 come un berdura of mi ta slice dos tomati, mi ta coge e banana hasa cu dos tomati pone banda di dje, bo por bisa cu mi no a come berdura. Of mi a coge dos tres pida krops la. Awor, pa nos por pone, bo sa pa duna e info no, anto mirando cu señor Eugenio ta versa den e area di cushinamento, duna nos un desayuno parti mehita corta asina aki cu fibra. Anto ta pa sigui mesora, bo sa un ehèmpel di kuminda di merdia ku ta rekerí ku tin sufisiente fibra pa nos por haña un idea, no? Pasobra wak, na den nos kultura nos a kustumá kome pan blanku ku wòrs ke te, òf pan blanku ku keshi ke te, òf nos ta kue e pan bruin ku ta licht licht, despues nos ta disidí nos ta pone keshi den dje, nos a kome bon. Pone webo e rebeta a monto kuné, mira ki mas desayuná sumamente bon. Sí, dus hasta tiende ta kome mesun kos, ya, arroz tur dia, ku e galiña tur dia. Anto nan ta bisa bo tambe ta esei e semper fort. Sí, i mientras tanto mi mes a bishita den hopi pais, hendenan di poko rekurso ta kumindanan di tera nan ta kome, ya, bonchinan, nechinan, ya, koko, koko no ta yanda atenshon bou di e hubentut pasobra e hubentut su style a kambia, ke men ta batata sa, e Kon ku ta dushi pa boka ei, sigur no? Aros blanku, asina, dus. Batata sa ku galiña sa ta pa bon. Pero duna nos e desayuno, Sí, señor pero si bo Regina. bai e desayuno ke focus riba mi tin mester di fibra, automaticamente bo buska un pan bruin, ya, bo tin crema por ehempel di bonchi garbanzo, bo ta pone ariba. Kropsala di Kòrsou ku ta ñe barata. Barata. Ke men loke Wara e loke krop bo ke bo ta pone. E kropsala di Kòrsou ei e ta e nòmber kropsala di Kòrsou? Sí, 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 di asina e Kòrsou, ta. sí. Asina Anto e nòmber ta? prijs, e Sí, prijs tambe ta hopi mas barata Sí, ku dos e 25 Sí, normalmente. sí, sí, serio. Siendo ku si nan ta bin djafó ta dòbel òf tripel Pero mas. momento ku ta kropsala di Kòrsou bo ta yama òf salada di Kòrsou? No, e yama, mi sa ku ta sali kur, ke men e kur, e ta sali ègt, si, salada òf kròpsa Kòrsou, si, bo ta wak riba etiketa, anto e ta asina, e ta, anto tur e e bèrduranan ku ta bini di Kòrsou tambe e preisnan ta hopi mas rasonabel, pasobra ku no tin e import tax ku tur eseinan, e transport, ke men di tin opshonnan tambe pa saludabel, tur e produktonan ku ta wòrdu Ku mi ta bisa distribuí i plantá aki. Yes, anto mi ta mas gusta e parti di e sen, pasobra hopi bia hende no ta come optimal. Nos tin ku biba ku nos realidat pa motibu ku hende ta haña ke ta kosta hopi. Pero bin nos ta bin bek un chis riba esei, pero nos ta keda na e pan bruin ku e salada di òf no e krema di garbanzo ku e kropsla di Kòrsou. Korekto. Sí, sí. Sí, dus bo ta bezig ku produktonan ku tin fibra, ya, esei mester ta e focus i proteina naturalmente. Dus esei ta un ehèmpel ku mi a duna, e por ta dus e pan integral, e por ta un reskup di avena, Avena ta hopi traha ku bon. lechi ku poko raspá òf otro nechi. Bo por tin un aros fried rice tambe, integral ku su berdura, nasi gori, etcetera. Tur eseinan bo por kome mientras. So nos idea ta pan, e muchanan mi tin ku bolbe na mucha skol, pan limonada, pan limonada, Ah, pastechi. pan limonada, pastechi limonada, asina. Mientras nos por Tin un batido di pampuna. Batido di pampuna? Sí, Dushi. mainta. Ok. Ya, cayente tiene te gusta tum'é komo refresko, bebe un tiki, ya. Un shake, ta di Sí, shake. un shake. Awor, señor Eugenio, e pan integral, bo ta haña diferente tipo di pan. Wak, ami a yega mira nan ta bisa bo ta pan bruin, pero e parse mas blanco ke ta bruin. E Sí, ta sí, asina òf e tin licht. koló, sí, e ta, Sí. no ta integral. Kon bo por sa kua ta esun Mehor. Papiando di hábitonan saludabel, papiando di kon kuminsá ku bon alimentashon, bo mester por sa si kua ta e mihor, kua ta e pan bruin ri. Kon bo ta rekonosé ku e pan bruin aki ta esun bon? Sí, ora bo ta kustumbrá kome e diferente sorte pannan, di mes bo ta bai ripará e diferensha hopi bon. Bo tin meergranen brood, dus di dos simia, tres, sinku simia, shete simia i. Bo bai diferente supermercado bo ta mira, mi por bai menciona nomber awor aki, pero bo ta bai diferente supermercado bo ta mira pannan di calidad. Bo ta mira pan blanco es un licht licht, ya, licht bruin, pero bo ta mira echt pannan di calidad. Dus señor Eugenio ta recomenda e meergranen e ora ei? Si, si, meergranen. Ya, por ehempel nos sa cu nan ta rafina arin y pan, E ta bira full blanco. Nos tabata tin fabrica di produci ariña di pan. Anto bo ta mira tur e pipanan, e barco ta manda tur e simianan, e ta bin basha via un pipa den un prome afdeling. E ta wordo kibra asina diferente pipa ta saca parti di e ariña, e fibra, proteina, e substansha ku bo ta traha papa kuné, asina e keda saka basta kos, despues ta sali te ultimo e ariña blanku. Anto e ariña blanku ei ta parti di e simia. Ke men bo no depende afó, bo por us'é kombiné ku avena. So avena ta un produkto di nutritivo superior. E tin hopi nutrientenan, loke bo body mester. Dus ta un kuminda potente. Ya, anto tin hende ta rabia, nan ta bisa ariña blanku ta malu, bisa tur hende, pero bo ta kombiná nan dos. Un bon kombinashon ta produsí un produkto di mihó kalidat. Awor apel di avena, bo ta haña bo ku e avena rafiná, anto bo ta haña bo ku e avena tambe esun whole. Bo ta haña ke esun hinte. Pasobra mi Bruto, bo ta esun bruto? Sí, deur pasobra avena ta basta konosí, pero kua ta e esun esun mehor? Pasobra bo ta haña esun di instant, anto plus bo ta haña esun grof. Den kaso di avena, den kaso di avena e tin su fibra plus riba su mes, ke men si rafiné mes, e ta keda un un ariña super nutritivo. Ya, solamente nan a kita e fibra, nan sa bende e fibra apart di avena, di trigo tambe pa traha pan, nan ta bende e e avena, no, e fibra apart, e kurason, e kurason di e simia ku nos yama germen òf kiem na hulandes, pasobra djei ta sali un mata, ya sali bida nobo. Dus kaminda bo koe un bonchi tambe tin un lugá ku bo ta yama germen trigo òf sòri kiem, kiem plantje ta e mata ku ta sali for di e e sentro ei ku tin proteina. Ya bo ta mira e nan maishi tambe. Dus e avena e ta un esepshon, e ta algu super nutritivo. Nan kita e vlies mes, e fibra, bo ta haña bon nutriente. Pero m'a bisa ta p'esei nos tin ku focus riba e fibra. Nos tin sòru pa tin fibra den nos kuminda mas tantu posibel. I loke mi ta gusta ta pasobra tin un dicho ku ta bisa tambe ku eigenlijk mente bo tin ku kome manera un rei Atraves di dia i bo tin ku sena komo un mendigo. Asta eksperimento ku bo hasi por ben un dia, si bo kome kuminsá bo dia ku un kuminda fuerte, ekstenso. Bo tin ménos hamber durante dia, bo tin mas energia i na final di dia bo no tin e nesesidat di bai kome hopi. Pero si bo kuminsá bo dia no komiendo, no a kome desayuno ku ta e kuminda di mas importante di dia, bo ta sigui bai, despues bo ta keda ku hamber, bo ta kome mei tardi, bo mester merdia algu ku no ta asina anochi, hopi hende tin hopi hamber. Pero e hamber ta bin pasobra e no a wòrdu sasiá meinta. Purbe un bia. Mi mes a ei purbe, bo ta mira ku fin di atardi bo no mester di kome hopi mas. Anto eigenlijk si bo disipliná bo mes ku bo a misa seis or ta bo último kuminda light, bo ta bai sin problema dor di anochi. Pero ta manera ta señor Eugenio a bisa na kuminsamentu ta tin ku trans tin ku Bo tin ku, komo e ta bisa, reprogramá bo mes atrobe i pa tuma hábitonan nobo. Asina mes, pasobra diferente materialnan di salú ku nos ta lesando desde pasa ta materialnan ku señor Eugenio mes tambe ta hasi uso dje i duna diferente klasnan di salú riba dje ta. De paso mi ta kòrda den un dje klasnan aki tambe mes a wòrdu menshoná ku eigenlijk bo mester por nutri, bo kurpa tin mester di e nutrishon. Anto si bo kurpa no tin e nutrishon, outomátikamente ta keda pidi nutrishon, bo ta keda haña hamber. Dus eigenlijk hende mester por kome dos bia pa dia, eigenlijk no ta nesesario kome tres bia pa dia. Wak, tin na hopi parti di mundu bo ta haña muchanan ku ta kome dos bia pa siman. Of tres bia pa siman. Ora ora dos dos parece pa siman señora Fiesta Fla di dje. Si mi la mi ripiti no ku ta asina mes ku ta pa siman. Ok. Kemen di ban bisa si abo bisa mi ta bay kome djaluna pa nan no ta dia di kome. So nan ta den necesidad. Kemen nan konosé loke nos konosé kome tur dia kome te lat anochi. E kurpa ta ahusta. Nan no konosé. Hopi pais bo bay den oriente nan tambe India bo ta mira ku. Ta na gran parti di mundu hopi hende ta kome tiki, hopi mucha ta muri tambe pa dia, pero nos a kustumbrá asina tantu kome tur ora kere ku si bo keda un dia sin kome ta algu super grave. Ya, nos no konosé yunamentu tampoko. Antes e pueblo di Kòrsou konosé yunamentu, laga nos duna e kulpa un service beurt, limpiesa. Ta p'esei e mundu a bira asina komersial, hopi propaganda, hende ta wak hopi kos di kome, bo por sali bai kome ki ora ku bo ke, meianochi, ya. Anto nos ta bin bek riba loke Medalisa menshoná ku Mainta ta super importante pa come. Sí, pasobra mi a tende menshoná kon di kuminda mèrdi, kuminda ku nos ta kome mèrdi aki, pero meinta, splika nos ke pidi, señor Eugenio. Sí, ta meskos un avion di KLM ta subi awor aki pa bai Hulanda, pero e ta tuma komestibel. Ya no ta fuel e avion. Yega un momento tin ku Hase un dechu baha riba lama. Interesante ta e palabra desayuno, stop di yuna. Desayuno, stop di yuna. Pasobra henter anochi bo a yuna, bo a come ni bebe. To mainta tin cu kibra esey, stop di yuna. Anto bo curpa ta milager grandi ta tuma lugar pa bo come un cuminda p'e transforma bira parti di bo sangre. Anto koe ta tuma su tempu i a kurpa ke e nutrientenan tambe ku ta vitamina, mineral, awa, proteina, karbohidrato, ya, bo kurpa ke kosnan ei. Anto e mihó momento ta parti mainta, pero dor ku hopi hende no ta kustumbrá, nan tin ku bai stap stap, poko poko purba di kome mainta. Anto Resultadonan di esnan ku ta kome bon ainda nutritivo, nan ta presta mas mihó na trabou, na skol, ya, nan tin mas energia, deportistanan tambe. Anto hopi bia mi ta preokupá ora mi mira nos propio deportistanan, anto muchanan tambe ku tin deseo di hasi deporte na skol tambe, nan ta swak, nan ta. Nan por presta bon of nan ta cansa lier of hasta ora nan yuda mes den un trabou na school, hisa cos etc. Nan a cansa, nan ta swak y nan ta reacciona irita si. E cosa cu nos ta mira, mi ta papiando di cosa cu mi ta keda observa durante mas cu cuarenta aña, durante cambio. Awor, mirando mi ta ki ya kaba nos bai wak e pro kuantu minuut ta sobra. Nos sobra un par di minuut aki, nos un diesinku minuut mas pa bai aki. Anto tin otro puntonan den e revista Prioridad by the way tin e parti asi etiketa pa nos por ban den dje ku ta sumamente importante. Nos tin ku invitá señor Eugenio otro bia Midelis pa papia over di e parti di komementu aki so, aparte di e revista pasobra nos a papia un ora riba dje. Pero rápidamente mi ke sigui riba e di dos punto ku e ta trese, ku e revista ta para ketu na dje, ku aparte di kome e bebementu di sufisiente awa. Pasobra bo ta ña bo ku un hende ku ta kome bon, pero ta bebe sufisiente awa. Anto den e revista e ta bisa kinan, Hidratashon ta vital pa bida. Na nansementu nos ta 75% di awa. Ora nos bira adulto, nos komposishon físiko ta 60% di awa, i no tin ningun otro sustansha ku tin un partisipashon asina aktivo den un variedat di funshon di nos organismo kual ta awa. I mi ta ñe bon pone kinan, paso bo ta mira e fibra, anto fibra ku awa ta kolega. Yes. Ya, nan mester otro. Anto. Akinan tambe nos a mira hopi malesa ta bin dor di falta di awa. Si mi bisa bo stan bay laba bo pañanan, anto bo ta haña un kòp di awa so. Òf bay laba tur e tayonan tin hende a bin kome, bo ta haña dos kòp di awa. E ta bay? No. Laba tur e tayonan. Bo ta usa dos kòp di awa so pa. Den baki, laba tayo, etc. No, pero ta nat pa un kopi. Si ta do kopi awa ta besi no, e ta bai. E ta ni bai, si. No. Bo ta yena bo wasmachine yen paña, anto bo ta haña un liter di awa so. No. Ya, bo por laba tur kos. En ta funshoná. Asina meskos ku nos kurpa tambe. Nos bo ta funshoná riba awa, tin awa ta kore den nos kurpa, awa ta wòrdu usá pa limpiesa di nos kurpa. Pa tur caminda ta mene seta, ya, ta slip, Sí, no? lubricante, sí. Sí, lubricante den nos boca. Tur caminda nos ta mira tin mene slijmlaag. Slijmlaag mes tambe, den cua bo ta topa cu cantidad di bacterianan cu ta haci nan bon trabou. Nan ta obrero idea. Sí, sí. Anto, hopi ya nos ta pensa den cos, nos ta pensa salud ya, nos ta bira come cos, lubida cu Nan tin den. Un propósito. Anto nos tin ku kuida nan, tene kuenta ku nan. Dus e e awa ta bon pasobra bo ta pèrdè hopi awa dor di uriná, dor di saka rosea, bo ta pèrdè hopi awa dor di sodamentu. Anto e kos ta sigur dependé bo situashon di trabou. E por ta rond di dos liter na etcetera. Ta nifica cu bo tin cu tuma awa. No solamente ora bo bo ta bisa bo tin sed. Sí, ora bo ta lat eigenlijk. Sí. Pero nos tin un problema importante pa considera den e asunto di bebemento di awa. Hopi hende no ta cuminsa dia cu awa ni ta termina nan ultimo momento cu awa djis prome cu bay drumi. Aki di awor papiando di e parti aki di awa no, tin diferente forma di bebe awa. Manera na Kòrsou aki dor ku nos ta un pais tropikal tin hende ta gusta bebe e awa bon friu. Bo sa e kui mester ta eis eis pa mi bebe pa e baha bon. Anto otro ta bisa bo no mi gust'el e gewoon temperatura di bo sa di e kranchi. Otro ta bisa bo no. Awe kranchi mi di ki e kos ei no ta ba. Pero ora ku bo wak bon aki den den e revista ta bisa bo ora ku temperatura di kurpa subi awa ta parti ta parti no ta si ta parti e kayente pa diferente zona di e kurpa i ta pro e ta produsi e e e sodamentu riba e kutis ku ta eliminá e kayente ekseso na un manera efikas evitando asina ku e kurpa ta yega na un kentura peligroso. Ok, awor esaki ta e trabou di e awa den e kurpa. Awor mi pregunta ta bini, e awa kua ta e mihó forma bele bon friu òf kamba temperatura? Mi nan den un pais trópiko. E kos ei mi por kompar'é ku un motor di outo. El a kabi sali banda abou, bin pariba, el a para, anto bo ta habié, ta resultá ku el a pèrdè awa. Ya, el a perde awa, bo ta kue e ora ei bo ta kue awa friu friu basha den radiator. Kita e konsekuensha. Ya, bo por haña bo ku trekmentu den e metal, pero nos kurpa ta traha mas o menos riba 36 grado. Bo bebe awa di sero grado, bo ta mira un verschil hopi grandi. Pero bo ta bek temperatura, e kurpa mester trese riba 36 pa e por kuminsá funshoná normal, pasobra esei ta su temperatura, rondó di 36. Bo por bebe awa fresku un tiki friu, pero esei ta riba stoma bashí. No ora bo tin tur e kuminda ei ku mester bay wòrdu prosesá un gran parti ya ta pasa den tripa delegá, anto pa diferente nutriente drenta den sanger. Tur e kosnan aki ta basá riba temperatura, meskos ku bo ta traha un pan, bo tin temperatura pa mira riba dje. Tòg? Òf un hende ta traha bola tu zomaar riba kualke temperatura ku pone? No. No, en ta bai. En ta bai bèrdat. Anto bo ta mira tambe rápidamente ku asta e kantantenan no ta bebe awa hopi friu, pasobra tin un impakto negativo direkto riba e performance di nan stèm. Dikon? Pasobra nan konosé kon nan stem tin ku funshoná. Ora bo konosé kon mashin ta traha, bo ta bai segun e instrukshon. Pero hopi bia ku nos kurpa si nos ta wòri ku nada. Anto e konsekuensha ta bin si, sigur sigur. Anto e ultimo parti di e labelsnan Mi ta gosa pasobra ora mi a wak e labelsnan mi di esei ta ta señor Eugenio, pasobra señor Eugenio semper tabata versado ku nos ta sali kumpra algu e ta bisa bo sa pa tino e loke ta e kontenido di loke bo ta kumpra pasobra eigenlijk ta e kontenido di loke bo ta kumpra ta loke bo ta brinka den bo kurpa òf no? Korekto, bo mester konosé palabranan tambe pasobra tin bia bo ta ña bo ku por ehèmpel un Nan ta duna bo un keshi veggie, ora bo bay lesa e tin proteina di lechi baka tòg den dje. Pero awor, si, lo ta bon, ma awor a tene a kaba si seña ku mi, nos tin un par di minüt so. Pero korto, korto asina aki, señor Rogelio, mirando ku ta bo, ta bo área, Lo ta bon pa por bisa maske ta un tips como por reconoce e cosnan riba e etiket. Pasobra aki nan den revista ta duna bo un ehempel, por ehempel total fat 4%, satu caba ta bisa bo bo ta haña dos, saturated anto cu trans. Pero por ta un hende no sa ke esaki ta nifica. Anto ora bo sigui ta sa bo colesterol 50 miligram, sodium 150 miligram, total carbohidrato, anto fibra 5 gram. E ora ta bon pa puntra. Eigenlijk, kuantu di kada un dje kosnan aki mester ta lo ta ideal? Osea, nos no por bai den detaye pasobra mi sa ku ITK ta henter un programa riba su mes, ke mi ta verwagt ku nos ban den detayá, pero a lo menos highlight e un parti ku ta mas importante ku hende por para ketu, vooral e sodium, hende por para ketu riba un etiket, e sodium ke vèt, kuantu gram lo e mester ta pa e ta mehor? Wak, bo tin dos asuntu, bo tin esaki pone, pasobra normalmente si bo produci un produkto bo tin ku bisa kiko tin den dje, kuantu tin den dje, etcetera. Esei ta un rekesito, ya, un instrukshon ku e fabrika tin ku tene kuenta kuné. Anto e otro un punto ta, loke ta bira mas importante, kiko ta e kosnan ku tin den dje. Ku kisas bo no por kuné etcetera. Vooral ta algun kosnan no ta no ta masha por ehempel gluten ya tin hende ta alergisch anto pa hei tin gluten den dje of no ya pero over het algemeen e produktonan Nan ta bin tòg balansá. Sí, i mi a gusta loke señor Eugenio ta bisa, bo tin wak loke bo kurpa no mester, tin hende no por ku sodium haltu, tin hende no por, ke me bo mester konosé bo kurpa bon pa bo wak, tin hende ku no por ku trans fat pasobra nan kurpa no ta digerí esei bon, anto importante tambe bo tin ku wak e metodo di konservashon. Si e ta bisa bo ward'é na un lugá skur, bo no por pone den rant riba solo kaminda solo ta dal-e, pasobra e ta afektá e produkto, no? Sí, hopi importante. Pasobra lus di solo ta tin influensia riba supstansianan. Ta p'esei tin bòter ta bin maron kontra lus di solo òf bèrdè òf será di un paki dor di kua lus no ta pasa. Dus esei tambe ta un parti di diferente faktornan. E vervaldatum tambe ta importante. Tin e parti komersial. No kolesterol hopi grandi, luga pa naturalesa e produkto ei tin ta bin ku kolesterol. Anto hendenan ku ya bota di baha kolesterol, anto nan bisa hey no esaki mi por bai kuné. Esei tambe mi ta ripará nan ta nan ta hasiel, pero por lo general e no ta un problema. Ta cierto cos mi a bisa, tin hende ke producto veggie, bo ta bay lesa, en ta veggie full. Ya? Esey tambe. Loke nan a bisa, toch nan hinca proteina di lechi baca. Nan no ta usa lechi baca etcetera. Tin hende ta alergisch pa suco di lechi baca, lactose, si ta un problema. Anto nan mester por mira cero lactose. Ya, dus hopi bia ta e asuntu di gluten, lechi baka, suku di lechi baka, proteina di lechi baka, mi nema ku ehèmpel di e baby, tòg? I hopi bia nan ta kombiná yen supstansha ku otro. Anto ta para bira un otro un produkto, keme ku e kos vegetal ku animal meskla, anto ku bo kier sa tur kos vegetal bo ta usa, pero tòg tin e parti animal den dje. Awor. Anto tambe bo tin e parti orgániko, no? Ke men tin produkto ku ta orgániko i no orgániko, anto di mes e preisnan ta varia tambe, pero tambe ta e proseso pa a yega na e ku e produkto ta kualifiká komo orgániko. Pero esei ta un programa kompletamente riba su mes. Sí, p'esei ya nos tin dos programa ku señor Rogelio kaba mei de lista etiket ke parti. Sí, sí. Sí, bo por bai dos direkshon, no? Orgániko tin un lista kaminda e Fabrikante ta kumpli kuné ku e tin mag di usa e palabra Orgániko òf no, sí. Pero e ta nifiká e otro Eksakto. nifikashon ku hende ta kana kuné, Sí. di puro, natural, Eksakto. naturalesa. Esei ta hopi bon pa televidente i oyentenan ta paga tino kuné. Orgániko no nesesariamente ke men esei. Sí, anto ya, di nan ta bin e pregunta kon mi ta rekonosé ku e ta orgániko òf no, pero ya oyente manera ta menshoná, den esun ora ku nos no por hasi, nos no por papia tur kos, anto nos tin ku klausurá e programa, nos a bai na e highlightnan di e partinan aki awe tardi oyente, pero nos tin ku bini bèk lòs for di e programa di prioridat ku un tópiko spesifik kon pa mi por rekonosé e kosnan riba etikèt. Anto nos por ban papia tambe riba e parti di manera nan Medelise menshoná orgániko òf no, pasobra bèrdat e ta nesesidat pa nos por informá e pueblo riba esaki. Pero atrobe esei ta ora ku lòs den e programa di prioridat nos tin ku hasi esaki. I oyente mira ki tempu a bai laga nos, dus nos tin ku klausurá e programa. Un pregunta a bini dilanti. I promé ku nos kousa nos ke pa señor Eugenio kontestá esaki, nos a ta splika e parti di desayuno, a menshoná krema di garbanzo. Awor bo ta yama ku un hende ku no por kome bonchi òf e no sa kon traha krema di garbanzo pero e ke un kos otro ku ta mas fásil pasobra e no tin konosementu den esei. Kiko otro señor Eugenio por rekomendá pa kome mehinta ku e pan integral ei? na lugar di crema di garbanzo. Sí, sí, ta basta cos tin bo por traha crema di aguacate. Ok, cu ta facil, sí. Sí, agrega bo otro sabornan, berduranan. E ta masha dushi mes, nutritivo, nutritivo, so aguacate ta ta wordo considera den historia como un carni, reemplazante di carni. Sí. Den historia di indiannan bo ta mir'é hopi bo. Bo por usa diferente Cremanan di nechi cu tin awendia. Mesco bo tin pindakaas, bo tin di walnoot, almendra. Ja, bo por usa keshi veggie of otro keshi. So awendia di diferente tipo di lechi vegetal nan ta traha keshi. Of, of, oyente, aparte di esey, Come come am avena. Manera señor Rogelio menciona, Anto tra bo avena ta pa yena bon. Sí, tra bo papi Quaker, bo sa hinca bo granola den dje of tra bo batido ah di bo banana cu bo granola cu bo cosnan, djore bo no tin ni doli cabes dje pan so. Importante combina e harina blanco cu ta parti dje mata mes, pero el a keda solitario, so a tira atraco cu e cos bai cu ne, unie cu avena. Sí. Sea ta pana cu bolo, loke sea. Ok, great. Oyente, bo a tene tur e recomendacionnan cu señor Eugenio a duna y nos tin cu clausura, si, si, nos tin cu clausura, tabata sumamente interesante un biaha mas y prome cu mi cera mi tin cu mas saluda pa Mila cu a bisa nos ke ta on, Mamita tambe, Brian, Violeta, Joel, Joel danki pa sintonisa nos y Pale tambe cu a laga nos sa ke ta on, on. Oyente, manera ta bisa no hay tiempo para mas, mi ke recorda. Awe tardi, sí, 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 awe tardi, un djis pa sinkor lo tin e simfosio kultural aya na Landhuis Kenepa, presentá pa Marvin Ricardo. Esaki ta en konekshon ku e material ku nos lo ban distribuí den e luna di ougùstùs. Manera bo a bin ta kustumbrá kaba, kada aña di nobo nos ta bai na tur e medianan, ha, pa nos por promové ku Iglesia Adventista ta regalá Kòrsou un buki. I e aña aki, en bes di nos regal'é novèmber, nos hasi aña pasá nos regalá e buki di famia, e aña aki nos ta ban regalá e buki ku ta yama Duna Honor na Shon Grandi, ku tin ke ber ku historia di nos kultura en konekshon ku religion. Oke, i en konekshon ku esei tur luna di nobo lo tin programa na Landhuis Kenepa relashoná ku esaki, pero ta algu ku ta rekerí pa nos tur huntu ban uni kuné. Anto kada luna di nobo tin un otro orador. Oke, anto awe nos tin nos señor Marvin Ricardo cu lo trece e parti cultural na Landhuis Kenepa. E ta sin cor pa shetor ke men nos ta wrap up aki cera nos tempo a bay laga nos pa nos tambe bay na Landhuis Kenepa y disfruta di e simposio cultural cu señor Marvin Ricardo lo tin na Landhuis Kenepa. Y otro siman, si otro siman cu Dios kier nos tin otro un topico sumamente importante cu ta papia Ta tur dia ta forma e futuro. Oyente ba sa kon kome awe. Bai bo bai haña algun tipsnan di kon kome saludabel. Ba haña sa kon papia nechi, kon pa bo tin un mehor komunikashon. Kuminsá aña ku grasia, rekomendashonnan di grasia. I otro siman ku Dios ke, nos ta ban papia enkuanto Kon pa mi por forma mi futuro optimalmente? Bo sa kon? Bo falta awor ki nos tin sinkuenta i, no, 49 siman. Ta bai, ta bai. 49 siman nos falta, si, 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 ya kaba nos ta yegando final di januari aki. Anto kon pa mi por tin un futuro optimal? Kon mi por forma mi futuro? Enton nos lo tin un invitado sumamente spesial pa papia over di esaki. Lo bo tene su testimonio i rekomendashonnan. Ke men hóbennan para prim otro siman pa bo por sa kon pa mi por desaroyá mi futuro. Ta ami ta disidí esei? Yes! Esei lo ta otro siman ku Dios su poder na e mesun ora e mesun emisora. Señor Eugenio, un miyon di danki pa ta huntu ku nos den nos programa awe tardi. Placer hopi grandi ku mi por ta huntu ku bosnan i mi ta desea bosnan un dia mas éxito e siman nobo aki. Ta pendiente pa e siguiente invitacion. Medelis! Sí, danki danki na tur i tur ku ta sigui nos tur siman live riba social media rònt parti na mundu ku bo ta. Danki pa sintonisá nos i bo san sa sigui e journey aki ku nos atraves di aña pa nos por sigui ku konosimentunan nobo pa nos por mehorá nos bida. Yes, tabata un placer pa ta huntu ku bo un biaha mas, Medelis. Un placer. Ami Renisca Montiel ta un placer pa ta huntu ku abo oyente den e Sun ora aki y nos ta topa otro siman cu Dios ke, si si si, otro siman cu Dios ke na e mesun emisora Radio Delta, na e mesun pagina di Facebook page, na e mesun canal di YouTube, nos lo topa cu e topico Con pa mi por desaroya mi futuro optimal. Te otro siman cu Dios ke. Chao Chao chao. chao. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. E prioridat di e luna aki kier pa bo kuminsá e aña bon, ku un bon alimentashon. Sin embargo, pa bo yega asina leu, bo tin ku dal e promé stap. Kuminsá ku e kambio awe! Adaptá bo komementu pa e dieta original ku Dios a proveé pa nos. Si bo ke sa mas di e tópiko aki i otro tópikonan manera idioma di angel, matrimonio ku idea di Dios i señalnan di e binida di Señor, buska bo Prioridat di e luna di yanüari. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di novèmber, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.